Ayo, coba lah. Apa? Lagu apa-apa, wah, pokoknya suara asli. Oh, paran ke suara karbitan, mun saq wiwit nyanyian. Ndeq saq pasti angkaq ni. Ah, dia nak juluq la ilaha illallah, bareh gimana menyanyi, dia Rasulullah. Nangis tuh. Hah? Jangan, jangan, jangan. Wah, ya, dong, ini aja deh. Ini doang. Coba hapus sampai beraya, enam macam. Manga. Diciptakan seorang, diciptakan seorang, Nokta. Apabila berkata seluruh alam. Agak balas lain. Seluruh alam menyaksikan kesyaduan. Bagai tersentuh rasa percaya. Bila terdengar. Aduhai. Apa dia? Dulu, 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 apalah, dulu. Perahu layar. Deh, dong, deh. Perahu kertas, jaga araq masih perahu kertas. Dayang Asmoro naik di jembatan. Saq ndeq naraq solah, araq ndeq pertama kecopok wing bae. Lilas dalam. Kecopok wing. Tapi nak beli konkret kecopok wing lae. Beran, Mas. Ini sambil minta pertemanan nih, nak kecopok wing lae. Ini bayi nina apa nih, dah? Bayi papu sinem. Ya Allah. Hah? Diciptakan seorang insan. Apa? Nurhalimah, Siti Nurhaliza. Nirmala judul nupu. Hah? Nirmala. Ah, Nirmala. Coba main, temen dengar. Mendengar, mau terpelajari, mau ternasehati, mau teresapi, mau termakan, mau tang, mbe. Aduhai. Diciptakan seorang insan. Lembut hati bar, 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 Apabila berkata. Latihan, latihan, maju dulu terus, latihan. Menyaksikan kesyaduan. Alas, alas. Nah. Tinggi ya, Li. Bagai tersentuh rasa percaya. Di kamar. Aduhai. Aduh, kadang kita SOG kan. Nana. Lalu Nana, Muhammad Nana. Si teparan. Salah, salah. Salah, salah tengok. Ulang, Kak, ulang, ulang, ulang. Buaq bile si teparan jeruti. Tereng kuning bae si. Tereng kuning gamaq si. Apa? Tereng kuning. Apa jaq, jemah, jemah. Apa, apa judul? Apa? Apa, apa, apa nih, apa nih? Tereng kuning paran tebu. Kaya si kaya nih. Buaq bile si teparan jeruti. Asik. Tereng kuning kaya si teparan tebu. Telur bulan arah. Apa kena terus tu? Iyo. Coba ingat-ingat. Iya. Wah, ini. Telur dayang. Nah, tidak mah. Apa kangen? Entelah julu. Entelah julu, Mama. Ah, lama, Mama, dong, dong. India lah, ah. Hah? Lagu India? Iya. Lagu India apa? Lagu India lah. Apa? India. Lueq dedare gamaq gagah saq inges gati, tiang niki maraq daun lain. Coba rungokno. Ayo terus. Ini satu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orari. Ah. Bleke. Asli dekening di bae jauh, eh. Jauh, eh. Dekening bae jauh. Emang beno. Oh, ini tak nih. Ane kan ini tak kena dibeli penggawean sepi dengan nih. Iya. Kar. Di mana di sekolah? Oh, langsung nyetel. Kan oneq ketuanan leq Dede, demen uleq sekolah uni. Dede. Ah, masih sekolah. Andaikan sayangku saiki isih ana ning kene. Langsung nyetel, ya, penggawean ini sepi dengan. Oke, saya tunggu. Cinta. Oke. Oke. Saji ing atiku. Hah? Apa? Bareng ngejawab soal aku fotografer tau. Ah, wah, foto kok. Siap, Komandan. Ah, Zu, nak palang irung mak beli sambar. Kan foto. Oke, oke. Siap, siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Telepon dari siapa, Bang? Anak sih. Oh. Kakase buaq manggis. Jari ape depite siq buaq bune? Ijo gas lah singan, muka bunian boyaq, muka apel. Lamun araq gamaq kakaq saq ngirim manis, jari ape dediang saq bengi. Keceket kayak ngaya nih, kiru beli zaman lain. Ya memang, anu, aparan perlu gitu. Nggak perlu. Nah, genre misal Sasak harus mentok, nggak perlu bekaya kalau lebih Sasak. Heeh. Nah, kalau reggae kan harus bagaimana untuk karakter reggae itu? Banyak saudara-saudara. Coba. Ya, itu kalau dangdut, nah, cengkok kan, jadi sama kayak diciptakan seorang insan. Terlalu. Ganti sama Pak Siti Nurhaliza. Boleh pirang babu di pengalaman. Redup hati, Pak. Apa dia punya lagu? Apabila berkata, seolah Nur Arizani mirip tiang. Kurang bilang. Ada anunya sedikit, tapi sayangnya, dia lebih cantik lah dari Cikan daripada saya. Berarti kamu kalah cantik kah? Bukan kalah sih, cuma ya, dia lebih cantik dikit, cuma setingku. Ya beda jauh dari bau 11-12 no. 11 seperempat 12, aneh. Ya, jauh beda. Kance Siti. Siti Nurhalimah. Oh. Lamun kamu Siti Nana. Iya. Siti Mencret kalau saya, Pak. Lembut hati, Pak. Lembut hati, Pak. Redupan dah. Apabila berkata. Kemesraan Ida sama Wahyu. Lihat mereka lagi ngapain. Ida ya lonto-lonto, boya film Korea ya. Nah, gitu.